Ai le nu le pa, u le nau, leitung mun tuam gam tuam ah om Zomipi it le ngaih teng, tuni tak February kha ni 9 ni in ah, USA gam Zomite kipawlna ZIUSA panin ah, Board of Directors sung panin ah Vice Chairman kuan ka hihna le Public Relationship ah mawhpuak ka letna tawh keimah Thomas Thang Than Tuang in ah, a sau vai lo ah i bawl ding Malaysia Kuala Lumpur ah i bawl ding hih International Zomi Peace Conference ah i gamtat zia ding le i kalsuan zia dingte mipi tha mah tawh a kilam hih ZIUSA ahihna dungzui in ah, mipi theih ding in ah, bangmah i sim om lo in ah hong pulak theih ding ka hih manin ah hih live pen a pat a kipan a tawp dong na ngaihsak un la hong share sak tek un cih tua a masa in hong thum nuam ing in ah, February kha 18, 19 sungah i zat ding hih Peace Conference sungah a diakin ah, leitung mun a tuam gam tuam panin ah passport a ready a, a register hong bawl khin mi 68 bang pha a, tua lakah a thak zong nih hong om le 70 bang om ni, tua ciang Aussie pan zong mi thum om, tua ciang USA panin ah zong We Love Zomi panin ah mi li, ZBCA panin mi thum, Singapore pan mi li, Korea pan mi khat cih bang om in ah, tua ciang ah ZIUSA Board of Director mi 21 panin ah 11 bang zong kihel thei ding. Bek tham lo in ah, ZIUSA bek lo in ZIUSA tawh a kizop mailam ah i lamen mahmah YD Youth Department panin zong mihing li bang hong kibehlap ding. Tua ciang India Hyderabad University panin zong YD member khat, Master Political Science tawh Master sin khat zong, passport a ngah man le India pan zong YD te hong kihel ding hi in ah, a vekpi in ah tuni ciangin ah Malaysia gam sungah om makai teng le mipil misiam teng kihel lo, mun tuam, gam a tuam pan le Kawlgam panin ah biakna lam makaite zong, NGO lam makaite, CSO te hi zongin ah, tua khit ciangin ah party lam a madawkte a kipanin ah, tua ciang a nupinya pachi papuh siamte hi zongin ah, tua teng tawh vekpi in ah register khin pen 100 val hi ta hi. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute in ah hih mun ah ZIUSA tangin ah, Board Director te phalna tawh kong pulak in ahih leh hih hun sungah thu kikup ding a na ut, thu hong kikum un ci-a thu na puak nopte, thu na sun nopte, February kha 11 ni tukal Wednesday ni ma teitei in ah, nong pulak ding in ah, nong puak tek ding un ah, ZIUSA Board of Director sungah Board Chairman ahi Pu Andrew Pau Lian Nung Tun le tua ciang Executive Director Pu Lian Thawng tungah agenda te hong pai ding teng zong na puak ding, hong pai zo lo ten zong hih hong kikum un, i minam bup a ding, leitung kiu li a ding, i minam bup a ding in ah hih thu kikup loh phamawh hi cihte a kithuap le zong phamawh lo hi a. February kha 11 khit ciangin ah kipuak thei nawn lo ding ciangin ah pumpi tawh hong pai zo ding ten zong hong puak un, hong pai zo lo a hih thu kikup ding lungkul hang a cihte zong ki open mahmah hi. Bang hang hiam cih leh kuamah kideidan lo. Hiam tawi khat le khat pawlpi min le kipawlna minte kideidan vet lo a hih pen, kilemna pawi ding a i lunggulh ahih tak ciangin ah tua pen a masa pen hong vaikhak nuam ing. No mimal nong pai theih kei zong no tangin ah nong thusunte uh hih tengah hong kithupi sansak ding a hong kipulaksak ding hi cih tua zong hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah, a dang teng i pai ma in ah hih pawi a ding in ah ZIUSA pen pawlkhat ten ah sum dong dong cih khawng a tuamtuam genvai khawng tawh cih ahi hangin ah ZIUSA pen mipi tawh kilam hi, mipi tawh a na sem khawm hi. Mi a makaite in ah amau mimal angsung phattuam nading sem lo in ah mipite phattuam nading a sem ahih tak ciangin ah hih tawh kizui in ah, piakkhiatnate zong tuni ciang tampi tak hong lut a, biakna pawlpite hi ta leh, local Zomi innkuante hi ta leh, kama zak ciangciang le a sum hong tun nai lo hang, tu ciangciang kama zak teng, hong simkhia ning in ah, a pia nai lo ten zong, tukal sung hi leh maikal sungah kal nih bekin hun nei lai tak ciangin ah kipiakhia thei lai hi. Ka gensa mah bangin ah Zomite sungah kilem nading in ah khaici tuhna in ah pawlpi min tawh, khuapi pawlna min tawh, tua ciang mimal business a neite ahi zongin ah, tua ciangin ah, local Zomi innkuante hanciam in ah, i piak tek ding in ah hih mun panin ah thudang kong pai ma in ah, hong pulak nuam ing in ah, a masa in ah Grand Rapids Zomi innkuante in 300, tua khit ciangin ah Iowa Zomi innkuante in ah 200, tua khit ciangin ah Zomi innkuan Philadelphia area te in ah 100, tua ciangin ah, Zomi Adventist Church Orlando te in zong 200, Zomi Innkuan Atlanta ten 500, tua khit ciangin ah Zomi Innkuan Fort Worth ten ah 400, Tua khit ciangin ah Zomi Innkuan Dallas ten zong 200, San Antonio Zomi Innkuan ten 200, tua ciangin ah Laizom Asian Market, Doctor Nuampi ten ah 100, tua ciang Zomi Innkuan Portland ten 300, tua ciangin ah Zomi Innkuan Arizona ten 100, tua ciangin ah Zomi Innkuan New Bern ten 100 cih bang. Hi in ah tuate zom in ah ZBCM of Tulsa ten ah dollar 1000, tua ciang OKC Zion UPC ten 200, tua ciang Trinity Zomi Baptist Church Fond du Lac ten zong 200, tua ciang Northwest Florida te Zomi Innkuan ten ah 200, Zomi American Community Church Pensacola ten ah 200, tua khit ciangin ah Florida Zomi Innkuan ten ah 200, tua ciangin ah Zomi Innkuan Columbus ten 200, Zomi Innkuan Indiana ten 400, Zomi Development Foundation, Zomi Development Funds Institute ten ah, ZDF ten ah 500, tua ciang Zomi Agape Church Bowling Green ten ah 100, tua ciang ZCC, Zomi Community Church Oklahoma City ten ah, pawlpi ten ah 200 cih bang. Tua khit ciangin ah Zomi First Baptist Church San Antonio pawlpi in ah 200 cih bang. Tua bangin ah kingah ngeingai khin in ah, tu laitakin ah local Zomi Innkuan ten zong tha hong san tek a, tua teng pen a khong ah lut khin sa teng leh ka ma, ka bat tantan kong pulak bak hi a, hong khak khin a, min kilo kha lo om leh zong hong pulak kik un a, a hun zui in ah hong ki-update to ding hi cih tua hong pulak nuam ing in ah, tua ban ah hong pia khia lai dingte zong lungdam, a pia khinsate zong lungdam. I bawl ding, i maingat ahih leh kilem nading ahih ciangin ah cih tua hong pulak nuam. Tua ciangin ah mipi in i lunglut mahmah hih International Zomi Peace Conference ah, hih ban gam tuamtuam panin ah mipil misiamte, khutsiamna neite leh, tua ciangin ah scholar, mipil misiam ngiat a PhD ngah, doctorate a ngahte ahi zongin ah, tua ciang thudot tak mi masate leh khangthak hih ban a YD te, Mikang gam a omte leh Malaysia gam a YD te khangnote, tua ciang Singapore a khangnote in ah zong ma nakpi tak hong pangkhawm ding uh hi cih tua hong gen ing in ah, a thupi i pai ma in ah, tua teng ah February 17 ni zin kitung ding a, gam tuamtuam panin ah tua ni in ah airport leh hotel kikal pen ei le ei kipai ding hi in ah, haksat luatna a neih leh hih teng panin ah vai ding, ZAM pan ahi zongin ah, ZIUSA panin ah Chairman Pu Andrew Nun leh Pu Executive Director Pu Lian Thawng te tungah zong kizat, kithuza ni in ah, India lam panin, Kawlgam lam pan haksat luatna a tuak i om leh a hun lapin hong kivaihawmsak ding a, ahi zongin ah a diakin ah tu le tu ahih leh ei le ei airport leh hotel kikal ciah le kuan kivaihawm, ei le ei i vaihawm ding kul hi cih tua khat hong zasak ning in ah, February kha 17 nitak pen hotel ah We Love Zomi USA te in ah nitak an zin khempeuh nekpihna leh lasiamte tawh tawldam nadingin ah hong vaihawmna tawh kizui in ah amaute in ah an vakna leh hih bangin ah kilawmtatna hong neihpih ding uh ahih tak ciangin ah ZIUSA in ah, ZIUSA i vai hong dawn, mipi vai hong dawn ahih ciang lungdamna hih mun pan ah ko hang in ah, tua ciang 18 ni pen, 18 ni le 19 ni pen zingsang nai 9 a kipan in ah nitak lam nai 6 dong kikupna om ding in ah, sun ciangin ah lunch time nai 1 om ding a, nai 2 khit ciangin ah, nai 2 khit sial in ah tea break om ding hi. Tua ciangin ah a ni masa ni 18 ni nitak dinner khit ciangin ah nitak nai 9 a kipan 11 sung pen youth forum om ding in ah, tua tengah dinner ka i gen ahi. USA panin ah YD, Youth Development panin ah refugee vai research a bawl ding, Mikang lai, Mikang pau tawh video tawh recording bawl ding in ah, ZRA le ZRC le ZAM te makaihna tawh mi na kaikhawm ding in ah, Zomi galtaite thu a detail a dong ding in ah, mi tawm pen 100 hong dong ding in ah, ZAM panin hon khat le ZRC panin hon khat na kaikhawm ding in ah, tua teng pan ah research hong bawl ding, tua teng pen UNO ahi zong, Geneva ahi zong in ah, leitung human right kipawlna tuamtuamte ah Zomi galtaite i gentheih haksat dan teng pen Mikang lai tawh hih tengah Doctor Suan Lian Tuang, doctorate degree nih a ngah, MIT khawng ah medical tawh PhD a ngah pa in ah, hoihtakin ah scholar level takin ah lai hong at din tua pen leitung mun tuam gam tuam Zomi galtaite i nuntak haksat zia kipatkhiat zia le tu laitakin ah gam tuamtuam om ziate hih YD ten hong sep kawm dingin ah, tua teng kawm mah in ah hih nitak masa 18 ni zan nai 9 pan zan 11 kikal in ah YD te hong makai dingin ah Youth Forum hong nei ding uh. Tua sungah Singapore pan a YD te le Malaysia YD te, India pan YD te hong makai ding un ah kuamah hong deidan lo ding, tua tengah mipi tampi tak zong kihel theih dingin ah kihanciam ding hi cih thu hoih kivaikhak ni. 19 ni pen i gensa mah bangin ah zingsang nai 9 pan nitak nai 6 Peace Conference hong om kik ding. Tua ciangin ah an kin ni ding a nitak nai 9 panin ah nitak zan 11 dong mah political forum kinei ding hi. Tua munah Professor Dr. Kham Khan Suan te Hyderabad University a political science ahi tawh professor a semte zong ah, India lam pan tua bang Professor Pum Khan Pau te zong, Professor Lam Khan Piang te zong tua bangin ah, mi gam mi lei ah leitung kiu li ah om Zomi mipil tampi takten scholar ten ah, tua ciangin ah Germany panin Hamburg University ah tu laitak visiting professor a va pai ahi Dr. Cin Sian Khai te cih bang ahi zong, amau ten ah, tua ciang Kawlgam panin ah Dr. Pau Lian Mang te cih bang ahi zong tua ten ah i forum te, political forum te hong makaih ding, youth forum ah zong amau khangno teng bek lo in ah hih bangin ah ZAM panin ah makaipi Sia Khup Pi te zong, ZRC pan makai hi Sia Piang te zong hun hong pia dingin ah, khangnote hun ah zong amaute kila lo a hih bangin ah mipil misiamte tawh thu kivai kha khawm ding hi cih hun paizia teng hi in ah 21 ni February kha, February kha 20 ni Zomi Nam Ni ah zong ZAM te makaihna tawh Zomi Nam Ni a kibawlna ah leitung kiu li panin ah kikaikhawm makai teng zong kuamah ciah nai lo in ah kimuak khawm ding hi. Zomi Nam Ni a 78 kum cinna Zomi Nam Ni pen ZAM te i makaihna sungah hong kihel ding a, kimuak khawm ding a, kipumkhatna, i unity, i kipumkhatna in thahatna hi cih i thulupi mah bangin ah kuamah a ciah om nai lo dingin ah February kha 20 ni pen Zomi Nam Ni Malaysia a om Zosuan Zotate Zomi khempeuh tawh gamdang pan a pai tengin ah kimuak khawm ding hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah kua, mi in ah hih peace ah bangteng kikum ding hiam cih kilunggulh ahih tak ciangin ah hiah i thuluipi ding a masa penpen ah Kawlgam Spring Revolution vai in ah vai teng en khawm dingin ah tuate sung panin ah bangci leh i ngaihsutnate kawm khawm thei ding, i kibat lohnate neusak dingin ah i kibatnate liansak ding a ci mah bangin ah tua sung tengah i muhdan i sandan a tuamtuam a omte hih bangin ah leitung a biakna makaite le scholar te ahi zongin ah, politician te ahi zongin ah, CSO makaite tawh en khawm ngeingai dingin ah bangci bangin ah handle ding hiam, tu le tu in ah hong pai nuam mahmah ta leh gamnuai a om hiamtawite in ah, a min zong hong lo kei in, hiamtawi tuamtuam te in ah hong pai nop hangin ah gamsiatna tawh passport neih lohna le lamkal lauhuaina teng tawh hong pai thei nai lo hi. Ahi zongin ah amaute pumpi hong pai theih loh hangin ah Zomi nu le pa u le naute in ah gamdang a omte hi ta leh, a phual a om hi ta leh, galtaite hi ta leh, kilemna om ding, daihna om in ah suak taktak in ah kumpi hoih ei zong, kumpi sia ei zong bangbang le ei Zosuan teng hih Spring Revolution hang i ki-etkhialhnate bangci bangin ah kingaihtuah thei ding hiam, a phual a omte hong pai theih loh hangin ah hih gamdang a om teng in ah i mipil misiamte mah in ah bangci bangin ah kiholim in ah ahih kei leh lemtuah thei ding hiam cih pen, tua pen nambat khatna kifocus ding hi. Tua khit tak ciangin ah a mun a mun ah Zomite in ah i teektan theih ni ding, gentehna in ah USA gam a om mi 20,000 le 30,000 kikalte in ah Tulsa ah Zomi innpi khawng i neih dan in ah i innte theih ni ding in ah Mikangte kuakua hong pai ta leh hih Zomi innpi ah i Zo ngeinate kilak a diakdiak in tu kum bang zong hih Peace Conference ah ei Zomite sungah limsoih siamte le papu lam a siamte in ah a bawlna a khutmaite uh hong keng ding un ah lak, tua zong a nuping a piah puai maw, piah khan dan, museum dan khat in ah hong bawl ding a, ni nih sungin ki-en thei ding a, a khut lamte uh, tua teng mah zong hiah Zomi innpi ah hong kiciahpih ding in ah, tua mah bangin ah Zangkong khawng ei zong Mandalay, Naypyidaw, Kawlpi bang zong ZYA cih khawng nei Tedim, Tonzang ah i Zomi hihna pen i inntek theih, khuapi kim ah inntek theih nadingin ah bangci bangin ah i identity, ko Zomite hi ung cihna bek hi lo in ah, hih ZIUSA gam sungah Zomi innpi hoih tak khat le kip tak kho takin ah, USA kumpite theihpih bang, theihpih khop in ah museum ahi zongin ah meeting nading hi ta leh sum dingin ah i neih mah bangin ah bangci leh, Zangkong ah, Mandalay ah, Naypyidaw ah, Kawlpi, Tedim te ah inntek thei a, mepna dahnate le i minam nite i pawikhawm nadingte in ah, bangci bangin ah ding thei ding a, tuate pen, sum kidonte bek hi lo in ah kumpite i ahi zong tua ciang ah UN khawng pan ahi zongin ah, NGO laite ah en bang dan in ah gamdang pan, gamsung gambua panin ah sawk in ah tua bangin ah, i munmun ah nopna, i nop ni, i dah ni ciang le i ni thupi nite ah, i khuadote, i sialsawmte ah, tua bangin ah Zangkong Kawlte lak, vaite lak ah, hih bang teektang cikin i om theih ni, identity Zomi hihna kilak theih nadingin ah le gal le sa le party le pawlpi ah i kigawm loh hangin ah i nop ni, i dah ni le hih dan i pawite ah tua bangin ah kuamah inntek le lengla om lo le, a hau zaw deuh le a zawng zaw deuh cihte kikhenna om lo in ah tua bangin ah, innpi lungsim, teek lungsimte i omna munmun khuapite ah mite lah i neih theih nading tua pen a nihna zong kifocus sawm hi cih zong tua zong, hong pulak nuam ing. A thumna i, hih i gam sungah, i gal do lakah i gal lian pen ahi i zavom vaite hi ta leh tua ciangin ah hih zavom tawh kidiah khinte bangci bangin ah rehabilitation mate a ki relief thei ding cih khawng ahi zong tuate zong, thupi takin kingaihsun ding a, tua ding mahmah in zong Kawlpi Tahan panin ah, tua dan a sem ngiat siapa zong, hong kihel ding hi. Tua bek tham lo in ah kilem nading i ciangin ah hiamtawite i kilem ding mah bangin ah, a thupi mah bangin ah tu laitak pen gam nihna Malaysia, Thailand le India gam le Bhutan, Nepal te ah galtaite i ngak ahi a lunggulh mahmah refugee resettlement, tua ciangin ah gamgi ah Kawlpi ah Zangkong khawng ah galtaite inn le lo nusia galtaite refugee resettlement a ngah theih nading ah tu laitak, tu le tu in ah USA kumpi pan hong khak hang OC kihong ahih ciangin ah hih OC pan a hong pai ding palai thumte in ah OC lam a kihon dante bangci bangin ah a en, approach bawl ding hiam cih khawng ahi zong. Tua ciangin ah ZIUSA mahmah in zong mailam ah, hih bangin ah USA kumpi in ah hong hon kik theih nading ah minam dangte tawh kipawl in ah Kawlte ahi zong, Burmese community ahi zong, tua lo, a dang ethnic group tuamtuamte tawh kipawl in ah, hih bangin ah refugee resettlement te hong kihon theih nading in ah bangci bangin ah chin kat ding hiam, bangci bangin ah, approach bawl ding hiam cih pen, hih mun ah kinak kup mahmah ding a, i haksatpi le i galpi khat zong, i kilem nading a i deihpi khat zong kuamah deidal lo takin ah gam nihna le gam khatna a om galtaite mailam ding zong hih tengah thulianpi khat in ah kivaihawm ding hi cih zong tua hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah a lina ah gamdang USA gam a omte in ah, ei Zolai Zopau khangnote in i theih ding kisam mah bangin ah Singapore khawng a te zong, Mangpau Manglai le hih computer IT lam siam khin, Malaysia te zong kisam. Kawlgam lam a te ahih leh khangnote le naupangte in ah sang, lai Mangpau Manglai te kisam ahih tak ciangin ah Kawlgam lam le India lam pan a te in ah hih USA gam a om khangnote tungah Zolai Zopau hilh thei ding, USA gam le Singapore khawng a omte in ah hih gam nihna tuamtuam le Kawlgam lam a om khangnote Mangpau Manglai le a computer siamnate uh a hilh theih nading le lai le pau le ngeina ci-in ah tua i ngeina teng tawh peace bawl in ah tua hun ciangin ah kuamah no ZRA te, PDA te ahi zong, PDF Zoland ahi zong, tua ciangin ah CDF Tonzang ahi zong, CDM Season ahi zong cihte gengen lo ding, pau a nei lo ding in ah Tedim, Tonzang, Kawlpi, Zangkong, Mandalay a om, Kawlgam a om khangno teng in ah Manglai Mangpau computer te hih USA gam a sangkahte tung panin ah amaute a free takin ah tulai Kawlgam hun siat tawh sang kikhak ahih ciangin ah free takin ah hih tengah USA gam a om YD te in ah a hilh theih nading le tua YD te in ah tulaitak USA gam hong kizin ding lo, tutung IZPC dan in ah India Zangkong khawng ah hong zin ding in ah a phual mahmah hong pha ding in ah mailam ah, tuate Mangpau Manglaite le computer te hong hilh theih nading American gam a kisin education system te tawh, Zosuan Zotate khangnote hong hilh kik theih nading in ah tua mah bangin India, Thailand, Malaysia te ah pai in tua kawmkawm in ah, Burmese community ahi zong tuate Asian community te tawh kizom in ah hih YD te in ah UNO hi ta leh tua ciangin ah, Geneva ah, Human Rights Committee te tungtawn ah hih tua i bawl ding refugee research te tuamtuamte tawh i puak theih nading in ah, pau le lai le ngeinate zong tua bangin ah kikhek a mapan ding cih pen tuni in ah pawlkhatte in ah, tua hiamtawite lah hong pai lo dia bang bawl ding nu hiam cin, tua hiamtawite hong pai zawh nai lo hang tuate mailam hun ding kigel ding a, tuate kiho theih nading in ah mipil misiam teng mah le biakna mite tawh kiho ding a, tua kawm mah in ah i sep theih ahi hih pau le lai ngeinate gam thumna, gam nihna le gam khatna om teng pen tua tawh sem khawm ding hang a, mipil misiam India lam pan zong private sang a nei, hoih a nei tampite zong hong pai ding ahih tak ciangin ah tuni in ah tua teng kibulphuh ding hi cih zong hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin ah hih International Zomi Peace Conference ah hong pai ding peuhmah India pan, Kawlgam pan ahi zongin ah, Europe lam pan ahi zongin ah, USA pan a pai khempeuh in ah hih conference sungah Zopuan a hoih theithei ei, nei bangbang Zopuan ahi theih leh silh hamtang ding, i minam i zahtakna tawh, tua khit ciangin ah shoes, tua ciang shoes khedap ahi zongin ah, bangbang hi leh hih sport shirt khawng le T-shirt te pawl silhsa in pai lo ding a, standard nei takin ah i minam itna le makai khat i hihna tawh, minam tangmi i hihna tawh, tua bangin ah a smart theithei in ah pai ding hi cih pen ZIUSA in ah lunggulhna hi. Tua ahih tak ciangin ah tuni in ah kong hopih nop a thupi pen ahih leh hih zan in ah mi 100 val bangin ah register bawl khin ta a, tua ciangin ah a om ngei nai lo, a nupi ngia piah poimawh a, art museum khat zong kibawl ding a, tua teng ah zong a tung khin zong om, i muh ngei nai lo zong om ding, tua ciang i Zo ngeina van tuamtuam le tul thei lo ding i mualsuangte a kipan Zogam lim le melte tua teng ah lakna le zuaknate zong hong kinei ding hi. In ah, bek tham lo in ah, kum 80 bang a pha khin leitung lamah pilna siamna a cim le Chin State level ah minister a om khinte zong hong kihel ding a, mailamah i Kawlgam bang hun bang hun om ta leh hih bangin ah i hih theih zahzah in ah tuipi gal ate ahi zongin ah, gam nihna omte zongin ah, Tedim, Tonzang, Kawlpi a om laite zongin ah, vai kihawm khawm ding hi. I omna mun tektekah ZIUSA in ah Tulsa khuapi ah Zomi innpi neih mah banah, museum khat i neih mah banah, i tuntunna Zosuan Zotate i inntek theih ding le nopni dahni ah nipi ni sial i biakinn tekah i kikhop theih hangin ah, i nopni i dahni le i ni thupi nite ah, i kim i pam ah om hong nelhsiah minam liante mai-ah, i Zomi hihna, i identity te i lak theih nading, i kipumkhatnate i lak theih nading, i inntek theih nadingin ah i kisap ciang dong tawmtawm huhna kingenngen te hi lo in ah, kumpi lam pan sawk theihna om hiam? UNO le NGO, leitung bup a a lian mahmah CSO te, non-profit organization te, Asian community te, Asian association te tawh khut kilen a sawk theih theihna, sawk theih nadingin ah tuni in ah mipil misiam tampi takte tawh vai kihawm ding a, tua kawm mah in ah i UN vaite zong USA a kikhak leh Aussie lam ah bangci phut ding ci zong a tuamtuamte, USA hong kihon kik leh bangci banga ready ding hiam? Minam dangte a lom a tan a ngah ciangin ah Zomite zong i ngah theih nadingin ah, i phut theih nading le tua ciangin ah India lama om Zosuan Zotate thuaknate, tua ciang Kawlgam le India gamgi a om Zosuan Zotate thuaknate, hua Geneva ah Human Rights Convention Center ah bangci bangin kipuak thei ding hiam cihte a kipanin ah thuhoih thupha tampi takte pen i mipil misiamte mun pia ding a, tuate in ah hong makaih ding uh hi ci. Tua hi in ah bek tham lo in ah i ngeinate pen i om omna ah tun ding hang a, bek tham lo in ah kemcing ding a, i pau i laite, hih bangin ah tu laitakin ah Kawlgam khuahunsiatna tawh khat le khat online media khawng ah i kikokonate zong, Mizo gam panin ah i sanggam Mizote ngiat khat media professional a sem khat zong, MP, MLA, MP Pu Ginzalal i, ama i zat media te khat pen tuate orientation hong pia ngiat ding a, hih IZBC ah hong pai ding hi. Tua ciangin ah Zomite zong i media standard a neih theih nading fake account te tawh i kikapkapte bangci bangin om hiam, tua ciang mipil milian misiamte bang hangin ah en nawl khin kha hiam, mipil milian, siam milian te in ah hih media tungtawnin ah mipite hong makaih theih nadingin ah hih Mizo gam panin sanggampa MP Pu, MLA Pu, Pu Ginzalal i hong puak, hong ngaihsut siamna tawh hong khah hi. Hih i sanggampa tungtawn orientation hih IZBC ah kei za kha ding hi. Tua ciang tua bek tham lo in ah hih huhau in ah hih Zomi refugee galtaite i thu le la pen hoih takin ah mi za a sim hong kidong ding a, tua pen Zolai tawh video zong ki-record ding, Zolai tawh Manglai tawh hoih takin ah YD ten hong makai ding in ah tua tengah mailam ah tangthu laimai thak tampi tak ki-at khawm ding hi. Tua hi tak ciangin ah mapang khawm ni, Zomite in kikoko, ki-LL-te hiam ni in ah, a sawmna, a sawm kha lote in zong nong pai nop uh leh hong hanciam un, passport na neih uh leh, hih ta i ki-LL, i kikoko leh i kidodo hunte khawl ni in ah, hih Kawlgam khua hun siat pen Kawlgam khua hun siat hi a, Zomi nang le kei Zomi i hihnate pen kikhek thei lo hi tak ciangin ah Kawlgam khua hun a siat hangin ki-it in ah, khua hun hong hoih leh zong ki-it in ah, hih dan mapang ding hi hang. Tulai a beisa kum 5 sungah i tangthu hoih lo, i kiko khakna teng, i kido, i kikapna teng pen nusia in ah nelhsiah ta in ah i pau i lai i ngeinate tawh ki-it kilemna bawl ding. Tua ciang hih khamtheih guihtheih tawh tulaitakin ah i dodo i galte sa a lianzaw a lauhuaizaw ahi hih zavom tawh i mi i ciman nadingte zong bangci bangin ah mipil misiamte in guideline hong pia thei ding hiam? Pasian nasemte le Kawlgam ah NGO, CSO nasemte in ah bangci bangin ah guideline hong pia ding hiam cihte a kipan kingaihtuah ding ciangin ah, a sia lam in ah i kihih sangin ah positive mindset tawh maw, mipil misiam vive i tak ciangin ah tualniam nuntakna panin ah a sang a sanna lam manawh in ah, hih IZPC ah hanciam khawm ni. ZIUSA mawhpuak bek hi lo in ah Zomi a kici khempeuh in ah mapang khawm ding hi hang ci-in ah tua kizawn pha pan ka tawpna dingin ah fund sumte pen makaite in ah Zomi Innkuan a ding kizang hi zenzen in ah hih bangin ah pau le lai lam ngeina lam ah i kipumkhat theih nading, tua ciangin ah i om omna gamte ah ZIUSA in ah Zomi innpite i neih mah bangin ah i munmun ah i inntek theih nadingin ah bangci bangin ah sum le paite koi teng pan dok khawm ding a, mah pa pang khawm thei ding cihte ahi zongin ah, tua ciangin ah hih Spring Revolution hangin ah i kitelkhialhnate pan nusia in ah bangci in ah hih mipil misiamte thu dot in ah mapang khawm thei ding hiam cih teng kikum dei ciangin ah lawp takin ah kalsuan khia tek ni. Zinong no ding ZAM te le ZRC te a kipan kilawp mahmah in ah kigingkhol ta uh hi tak ciangin ah tawngba le vai khempeuh ah mapang khawm tek ni. A pai zo lote zong thungetna tawh hong panpih un. Hong piakhia Zo, local Zomi Innkuante tung nakpi tak lungdam. Tua ciangin ah saptuam pawlpi, biakna pawlpi tuamtuamte tungah zong lungdam. Hong pia lai dingte zong nakpi tak lungdam hi. Hih sumte pen nek le dawl le a tuamtuamte ah hih ci kizang mawk ding, gualnopna kizang ding hi lo in ah hih bang kilemna ci a hiamtawite in ah Kawlgam ah NCA letmat thu a tua bang a kilemna zong nam khat hi a, eite i sep thei ahih leh i pau i lai i ngeinate zong kilem ding. Tua ciang tulaitak in gam nihna, gam khatna le gamgi tengah om le Kawlgam khuapite a galtaite a ding zong refugee resettlement te a manlan theih dingin a mapang khawm le hiang, tua in kuamah deidan lo a, tua zong kilemna pi khat mah hi. Tua hi ciangin ah i sep theih ding tampi tak om hi in ah, mailam ah tua hong pai zo nai lo hiamtawite hong pai zawh nadingin ah hih mun panin ah ei mipil misiamte mah in hong ngaihtuahpih ding a, kaltak upate mah in hong ngaihtuahpih ding hi. Tua hi ciangin ah i vekin mapang khawm ciat ni ci-in ah tuni tak ZIUSA panin ah public relationship min tawh mipi zak dingin ah IZPC vai hong pulak hi ning in ah, i hihna khempeuh ah thungetna tawh ma kipan tek ni ci-in ah, kipanpih tek ni ci-in ah tua teng tawh hong hopih nakpi lungdam, hong enkha khempeuh le Zomi khempeuh tuni in ah i Topa Pasian in ah galtaite zong inn lum lo lo a manlan ah i ciah theih nading le lungmuang takin i om theih nading hi zong, i omna ciatciat ah Topa in thupha hong pia inla, ki-it kilemna le kipumkhatna lamah kalsuan tek ni cih tawh i thu a khum hi ni. Vekpi tungah nakpi in lungdam hi.